ko e polokala male teo e ni ai vai ni hu whalu pe kota pe. Me Amerikani pe pe whaki ki heo pe. Ko e aho hofuru mātolu no December o i wāwhi wataha. Tuku mo a ke u whatulau atu he. Tapu mo e hawa tonga. Tama ko tupo wano. Tapu mo e taahine kuine o whina. Na naspau o tuku aho. Ka koe la a hopo o tonga. Tapu mo e taakanga fuifui o toa ko hangai toke lau. Pea whakatulau atu he. Mo e tala malu e whanua. Kau malu loa atu i he tala o whaki. Ka kato mea molofaha mo malu pō. Kia e riri mo malala. Kai ata ki he ki i whine motu ani. Me he polo kalama. Voice of South Pacific ka koe leo i Pacific Saute. O ku o atia ma ai waini hu whangalupe kotoa pe. He monite kotoa pe. Tuku mua ke u hue ki na he si e te whaafoa. I he mau whanonga o ki he longo vuka. E ne rea me tu atonga. Ko whana hoko. E matangi la pa o taulua i hu whalupe. Mo e otu ki e. Pehea ki he api ko ongo ki e. Pea whasi ai a sila o karia. O haa vea lahi. Mo e whawhanga po ori ai. Mo e ongo otu ka veinga. Isa a maafu lele. Mo maafu toka. Na ana huhulo me he langi tea. Ko e tofahala ki haa tangata. Pea pakakau ai si ene lupe. Pe tuku ke whesi ene tāte me. O Iawe vai ko velenga. Mo e vai ko wherefonu. Mo piki pea vela. Ko e tau e ko whakate. O ne vete kinasi o tau loto whare. Ko e eiki. Na e hoko ko e mo uiwha se wāniti. Ko e tangata na e alaisia mo alai kolonga. Pe nai whalahala ki ai ai hau o tonga. Pe hea ke kakai e whanua. Mo e kāinga e hufalo pe. Pe hea ke api ko toka mo lolo. Te tatau atu he. Ko tau kauwhataha pe i he lotu mo he hufekina. Ai pe au koso ko hake. E hufalo pe. Te o atu a himi koe ni ke tau kamata aki. Ke tau kore he ni ki a whaiwhekau. Sione ngā wamo. Ka koe taha ia kau whaiwhekau kau tangata i whanua. Oi vai ni hufalo pe. Kia ne kau mo ki tau tolu. Pea koia e o atu pena himi koe ni lolotonga o tau tautari ki ai. Kia ne tataki ki tau tolu. Aki halotu. Pea te tau hoka tuai pe ai. Mo i kau taki lotu. Kai uma a whoki. Ai tangata eiki. Oi kolo. Ka koe ulu motu ai au. Haa hawea lahi. Ko i ko waltaha. Finau ko mai ko waltaha. Ko ia te tukwatu e tau himi koe ni. Ka tau hoko atu ai te.
Io, mo kataki peko ki I taktari peko ni ko pēngai whai whekau ke hu mai pe a tau kamatle kai toi atu pene tau taha o tau ngai himi ko ni ke hoko atu. Malo. Lotonga kone tau taktari ke tataki tau lot kamatau kai wha malo lahi heni. Ia te koe whai whekau sane tau kolo ai iloa ko whai whekau no nuka. Me Hawaii pepe.
Mokune lotoni foki a whaiwhikao sena ngā wamo, ke ne tataki ki tau tolu a ki halotu, pea ko ilo foki ko i ngā ko e pouri la tai a e funga e whanua, hake ia i pea tā ko ia i whalupe, pea ko ia i ko i tamu a pea i tau polkalama mo i ka venga, e lotu mo i hufaki, ko i pouri la tai po tō. Pea ko ia te tukangi ki a whaiwhikao sena ngā wamo, ka ko whaiwhikao ia o i Sasi Methodisi, pea mei Amerikani, Wahenga, California. Whaiwhikao sena ngā wamo. Bibia koe ka pamore ko toki ku mai ka koe ke wanga ma. Io, ka taki seone koe no ku tau lotonga lele tai mini, ko mau peke ke ho mai pa ke ho mai lewa koe no tatare te kai ngā unau tokalahi apito i lotoni ta taki ta tolo aki halotu. Oh, okay. Ke tau lotu. Eki o mau hanga whiwhia ki hoa whio mai whawhitai. Whamaloat ke te koe he tauhi pia moe. Koloa whungani, ko ke whaka, koloa ake mau ngai mo ihi tai whiungani. Pia mau au sia hoa whakoloa koe. Ia. O ku tokai mananga hea whio nā ai whatahangani. Malo. O hi koe ui maoni on ko ke whai ki e ulu hawea. A koe ia aho mau taki. Koe ia ai mau tamai e mau nofo i e whanua. Malo. Pure anga o ku mau wangoi. E o tua o ku mamahi peho mau loto he mawai. Moni. O laheanga e mau whakawhetai. E mau whakamalo ia he whakakoloa nā ke whai i ho tamai o eiki. Malo. O te fuesia hono ngahi ngā whawhato ngia kafa i he whanua, i he whamiri, i he pure anga, i he lotu. Pea ku mau whawhetai e ki ho a whionai. Ko mau lotu, mo e mau hū. Ke hifo aki mai no ngā, pia mo e whia maari e, tamako. Te taunga, kai o maa, si ono loto whare. Me whaka ua e mau lotu mo hua, te kakia, ulu mo tua. Ki he a whiona e o tua. Kai o maa, a tinau tolu kotokotoa pia, pia mo ngā whawhatungia. O ku toton pia mo tau ke whai hono tokangai kina mo fuesia. Ko mau lotu, o me iwi me mālohi. Omi ai loto o ku hauhawa, mo loto o uhu ai o pā i e mea koto tō pēte mawala lava ki whai o tua. Tā pōt mai ai kwalu, mau kau whataha he kua koe ti. Ka heo mā ai o tua ki tā pō aki mai e whaiwhikau. Mau hanga ati o a whio whamore more. Mau lotu o ku whai o ku hamungu tuku ho mau ata mai. Ko e lahi e ngahi ngā whawhatungia. O te hoko mai mo e ui maani ona e a whiona e o tua. Ko e maurea pe whawhitai. Whawhitai ke mea kotoa pēha. Tūre ke mau ngoa i o tua. O ku mau lawe he whakakoloa nā ke whai. I he ngā whawhatungia me whakatauhina e whai e o tamai o e ki. I he whanua pia mohono kakai i o tua. Pamore ala ho a whio. E porokalama me o whai. Tu ke tau ngā pia mo ia whiona. Nai mea o kai ke au sia he mau lotu whai e koe whakakato. Tu ke mau hangati ho a whio e o tua he mea kato toa pē o ku mau te ke mau ngā au e kia he haua koeni ke hoatai ai maoni oni ai a whiona e o tua. Tare ai mau lotu pia ke whai ho mau whakaumo mau whakakato i kua whakaloka o Sisu Christ ko mau eiti. Amen. Amen. Malo. Malo.
whahoko mai o e lotu tāpuaki nei whahoko tuia e whaiwhikau sone ngā wamo. I e whainga maali ko e ni te oange ia pia ma e tangata eiki ko ia ai kolo, ko whinau ko mai ko walu tahawhe, ke ne hoko atu a hono tatake e whatongia ko i ngā koe ahoni, ko no whamana tua e kāinga o he whangalupe. Pea ke kāinga tonga ko toa pe i he ope, mō mea mai, ai pe kia, ai eiki o whaanga o vai niu whangalupe. Whinau ko mai ko walu tahawhe. Ko walu? Wadulo Alkuyope. Nibi wadu. Iyo onlele. Iyo ikubalu o Kapitai. O vadu ke mani ko tope. Mumia mahope ke proclama. Leo e Pacific Saude. Mai ni hu fa lupe ka mai o fa ala. Pakatulungat. E mai ni ko tope mo me mai helpe. O kulanga pe u. Ai o fa pe mo mana tu. E o fofo a to mesi de ta unga. E ane afi. E hoko fa. Ai mawa e koeni, ka whakita e kua o si tuku mai. E awhiwa o te wita mounga, o te wita unga. A tea, pakilau o te aroa. E ane awhi, e whakofua e ke ta hua tu he matapaa tapu. E waiko whare whanu, ma waiko pakilau, ma waiko werenga. A kua whaata mai he whaifatungia. Oi afi wala o te wita unga. Pakilau o te aroa. Malo e whaifatunga poto. Mei Nusilana. O guu paranga. Koe taunea koe o tumatanga. Koe teki anga. O whakauta ko waini. O liliwe haoni. O tumatanga koe teki anga. Aina whaia e. Tue me o iau e. O liliu. Whaia anga o iau e. Aho ni hono kawenga. E tau. Mana tu merie. Pamalo ya. Tradai whaiwhakau. Senunga wam. E lotu. Papitai. E mauiwi. Toto ula mai a whawa e tau lotu. E whioianga. O e reti o maini. Koe mea whika uak. Ki Hawaii ki kua tō tau, tapu pe moia. Kei toi ha mea e whika uak, i here moi koe lotu pe ta. Koe wakore atu Hawaii ni heo pe, mea pe te tau whai hau ni koe lot. O si hola whaki kohi paanga, whamona mora atu. O ku iro pe he Hawaii ni ko toa, a mea uto tonu kene whai. Tuku e ki mui, mong lot. E se tō tau a tangata lot. Tapu moia. Koe manatu meri eia. Ko hanga e a pakilau a te aroa. Koe ngā fua ke tahu. E mata pātap. E vai koe ne tolu. Koe fupua matara te au. Me fumua koe ko whātu. Koe e mata pātap. Ta tau hu. E vai ko whenefonu. O ta hu atu. Whawhitai. Uhanga e pakilau a te aroa. Koe akau o pakilau, koe whau. Hanga e pakilau o te aroa o pakiela e akau o li e tawhenga. Ke iro me i welenga, mea me i welenga, koe me rok. Malo, pakilau o te aroa whaifatinga moto me Nusilana. Ko ui koe whio hina mo whaihena me Nusilana. Whakawhitai. O ku mauloto vera mo mawhanai. O ku i kai ke tari he hau ei kori, e whika ula ke pānga he lotu. E tau mea pe whai hau ni ka lotu. Kāwa e sana wamo,
e whae lo. Koe mea ko tō whakaite ni, ko mana mōrea ki au pehe mai ni ko tō pe. Mō mea i pehe nufonga. Mana tu meri e, mo e whae iat. Malo tongi whatongia, tamasi te wita unga. Lai au pito, e ku mana tu meri e, ke petu no tamu koe. Ta guri e pakilawa o Aotearoa, a lai whau lan mat. Peri ko lai akau mō mua ka whailoa pekia e mo mat. Tapu pe mo petu na maafu me awa. Ta uhanga he pai whatunga poto, e pakilawa Aotearoa, o li akau lai mat, lanu mata nyongo, o kukei kua pekia maafu. Ta kutape e pakilawa, o kukei moibe. He koe tau mate, pekia. Ko whakalangi ia, ai ofa kutaki. Mawa whakatunga poto me nusilana. O no be hae whaiha mō whakata. Mea pēna whikauraki, he tamasi i. O te mō whamore more. Siruia? Ia, hoko atu. Hello? Hoko atu. Iko walu. Ako te walu, ko hoko atu mau whakangu, mau whanamati. Koe ai manatu mire atu ko. Hanga me pakina o te aroha e whakataha. O paki e laka lai whaula no mata. Ke mahino pe me venga. Koe e me whok. Paki e mo upe. Hire ne pekia e toi mo upe. O ui whakakau ma o e lotu. Kawheta e ma uiwi. Koe ahoni, koe taumere pe whai koe manatu mire. Lai e koe manatu mire ka ke. Koe ko whakakau ena, koe whakakau ena me Hawaii. So ne takoro, tapau he whiringiaki mo tau manatu merie. Messenger audio. Tamsi ko mafu o ne tōtau. Koe e pēa e whakamaiwatu he whailotu, kata whakawatu tau whiringiaki mo e manatu merie. Ka lava, ka sai ko lava, whataha mentu sila, pa whawawha mea ko tōpe. Koe whaia pō kua pē, whakau, o hamte motu ki mea pē tau whiringiaki he lava, kau kumare. Koe a whamaroa he atu, wawa mo maroa lotu. Tau lotu ka atoa pē. Koe u lotu ke tamsiko te tau ngā. Koe te whatongi a ku tau hoku hake ai. Tongi whatongi a ku tau whanalahi haoni. Kui lupe. O whaharu tamsiki. Te witaunga, o māsera. Moe, kui lupe. E whakamonui ai koe. Me kahau. E tau whanunga. Koe a e whamaroa atu. Me konga pe he manatu mire maro pito Silvia taimi aho. O whanua pe o whawe tau programa tana ke osi punaki pe koe me mua. Whamaro la hea te mea kato pe kutau au ki ai. Maro pito. Whamalo atu i tangata eki ko ia ai whanua. Whinau ko mai ko tahawhi, pe o atu pe hini koe ni, ko lotonga tau te teo ki he taha o he kaulea ki he e whiawhini.
Ia whaiwhekao sene tau kolo kene o mai hane ki vai ko ane manat merie ki e ki pia pehere wa tau osko ia e hoko atu ai a sisivi a tua tonga malo. Malo. Ini aku nggak tuh. Iyo ong lele. Iya, malo. Oh. Korpe de uhupangato. Iya, fotap kakato. Nage kamata aki ay programa. Atamo ke talmo fuat ke. Iya, tu unik wo fai tamu. Jago fakatara ki otu maaf pasti. Ini tofahal madam tol tahu saya hawa kuen ini mau tahu fakta mai kau mawai ya kuin waloi fofong ai hu fa luke kau fa feta ke otua Koya gune fai fa tau lama he tau whanua. Koya rane fai tu uni ke hau ko mai kama ikon te mamani. Koya gune fai tu uni ke ne to atu ya. Tau fa malo pe ke hua fa atu. Seria ko fa malo atu. Ye fai na mali pe omni. If you look up there, you mo whakaatu mo toka i mai ai mo tua ko ane pamarat kai kubalo i kei puke ai mau ruta o e whanua i he pāngan malo e tarai whaiwhakau i roto e mai tataki mo whai ma tau tolu o ko o whātu ki he vai ni ko toa pē e ko kore whamore o kai pē tolahi e tau hawa mea iau pa ko puke pē whainga maari e ke whahaka koloa e ko lau pē kwa tāku aki ai whainga maari e o me siri mea maako na e whetu taku maa siria ni afi ane pō e au no whai pēo kau e manatu ko whai mai e mo tua mo maulalo ko ane ta iroa he kolo ta mo siasi o whai whitai ko whai he o tua e mana tua au i he pāina ko ane o whai ke vai ni ko toa pē nawa ke whai mua ki manatu miri e uro haha vela hi ko maftu ue vlahi o mea i pēna ku toki lere mai pēa o no what ke mo whanua pēa o lata i pē he whonga ho mo tari aki mau tolo kau au he mai e kolo ko waini kau wafe mua ke kawe ngā e peki taimi na mawhelo ngoa ki ai e mo sai lau si ke lau maari a lele a ene e ki tako mawhelo ngoa ki i he pekia a furi vai pea tutu ni mai ka maua e manofo i vai ni o whei umu mea i o aru ki kora tana mao e whainga maari e te whanongo o te wāo whiane ta moe toko taha ko e ni whai whai whatongia ka ne whaahua aki mai te ai whakaori ko e ni ko koe te ke maari ki e ua kai pe te ke maari ki e ua te ke maari aho fitu te whai pe e ma whehua aki
Kaungo I kono lau mahari e. O kutoka ke patu kehe. Taimi ko ni ko ngo e ke mangalohi pe ne tui whakalotu ene tui whakalotu I he polo kalama koe ai toa o whaki tonga. Mana ko mau whaina mahari e ke inasi taki no lau mahari. E ki vai taimi na manofu ai o e whei mea kai whei umu maa nio ke pe ke awe ke apo tu tomu ke nofu aki o mea whakaeke o fui vai. Mako mapaka ni hape ia o e whei mea kai. Ia hoko mai roto ngai konferenisi ai siasi. Tako talangi. O kia e ki lupu ho mau siasi I kolose e whae mau ngahi kola e mau tari. E mea mai ta maa ki hau. Ka hao tūri e puaka ke aru moia. O se mea maa fui hata inko iaki mawao. E mea whakaeke o furi vai. Ka hao tūri e puaka e whae ko luko. Ia ka mea mai a maafu eke. Pa te toki whetu kua ki ai pepe ko hai. Ke he peke lava a ho luku. Kainga. O ki taimi nou ai ku ke laki pe moe ho eiki koen so sai lau si. Kana kura uta pua ki te. Pe kalo foko tu pake hapai. Ku tok nere maleni. O umi whanua ua te ke mo whanua. Ia taritari au. E hau eiki. Ki nofo e pei mai ni. E talo pe me aho ia. Ai kumoa whana pe ke ukoko. Ko e kupu au. O e whanua ko ene. E mea uka ke uwha ilo ha whahinga me. Ka hokulau maari e. Na mau ki whanau. Nea mahono kapea ki nau tolu he kakai. A vai ni. Ka nau sia pe ke nau fie fia. Ka pau nau fie fia pe te ke nau sio ki ai. Honoa ke aha aho te nau foki ki tonga. Ki ho mau ki konga kere nai ofa mai he hou eiki. Ke mau mafuai. Ko ia ki manat meri e pe. E hou e koe so sa lau si. O ke hoko. E ulo hawe alahi. O maftu webla. O fatu ke koe. Folau ke whai. Tau mai a koe folau e te whahari mai. Hei kai ke koe. Hei kai te koe nasa tāpuaki. O fatu ke tamasiga te mida o ngā. Sela. Na mai na whānau. Na mai tonga tupe o teo ki ai. Ai whatu mea, ka mai whātau hanga. E o tua maa whawhi. Oha ma le tau lofu a kresi. Whakoloha ki koe moho whare te tau. Ko hiwa ngai whatongia ko toa pē. A kuhanga pa me ka hao. Ko ia ko o whalahi atu he wahini ko toa pē. Mea mai ka me tapa ko toa pē. Ma ho whonga atu mea te au. O maa hau ki whamiri. Ai o whalahi atu e ki mo tolu ko toa pē. Lewa malanga. Ka tatau atu. Mahaloa te ni ka te koe. Ko whaiwhekausen tau kolo ai au i loa whoki ko nuka na ni hoko pe whoki. Ko whaiwhekau koe whaiako lau te preanga I GPS a koe a mai ni. Pea mo one a pito rea. Koe hala o ku toka tāmaki whau. Pea ino alo I mata he ai o whanonga anga. E te unonga pehe e ki. Ka mau pe te wofe te ki a te koe. Pea koe tau hime o ate taimini. Ta tari mai rewa a Sicilia Tua Tonga.
whainga mali koe ni, o atia ka te koe Sicilia tua tonga, ma lo o pito e kau mai, whahau ko mai hao manatu meri e. Sicilia, koe hili pe koe ni te tau kolose pe tau alu ki Nusila, ki a Pakilao Aotearoa, ai a koe matapule fo ki a Egino Pele. Okay, ko ini. Yo, malo Ko ini. Hoko atu. Silvia? Yo, Okay. ole mai. Malo atu. Kimu ake u fai ha lave o ko whakamalo, ko hinga, ko whainga mali o kulawa ke whaka mai ke te au ko i whini mutu atua. O ko nofo whanua i Amerika i Utah. Pea ko mingoa ko Sicilia whiri mo atu tua tonga. Na utupu ake o mātua ko Ismaeli pea mo tonga whiri mo atu na nofo i Vaini. Pea na aku mawahea me Vaini he tahiwa whitinoa o hao ki Hawaii i he ako. Kana aku whoki atu ki Vaini pa ki mua tu whakahoko atu e manatu meri e tuku ke kore whakamore ki he Vaini ko toa pe ka o maa taha ko toa pe he o pe. Na aha lea e whaka mātatua pe ta e whiunga pe a whakamore i angiao. Ka whuki ki he uka veinga. Na aku lele atu ki Vaini he wafe hongo fulu. Ko lele atu ke liliu e api e tangata e kia Ismaeli whirimo e atu ki hokutunga ane sisi o whika auno kia te auka koe puhalahi ia kia Sione whirimo e atu. Na mau api kolo i Tokomololo, ka mau api uta i Vaini. Pena e whakatamutunga e ku alo atu he whainga tā ia no whainga e ke liliu e api. Pau hua tu alatu ke ofisi. Ka whakamalo koku eiki no pere, my lord, ko maafu. Kana e hoko koe minista o mautofi a minista whanua. Pau alatu ke sekeritari, kana e tala mai pe ki siana to ofisa kolo koe o Tokomololo, he kai ke ulawa o alu ke no pere. I had to go through him pau pehe atu. Kame te kai whuke ilo. Kame te alo toi kia koe. Te alo pe au ke no pele. Kai ke whuki o koe no pele, pea toe minista whanua. Pea u kole atu ke whewhine koe sekeritarita, mai ai pe koe Siria. O pe mai lewa ki ofisa koro, na iai. Ko pau pe ke ta alo patsai, ka pau pe ke peha o ke ta alo, pa mahu lewa ki loto. E ka aina. Ke mukeis, e kutupo ka koe Vaini, o ko ulahi aki i he eki no pele, hata o mimei hongo fulu. Ka koe hanga koe e ku manatu, he taimana e o keisia kai Vaini, koe kei lau maari a maafu, e ne tangata eki a maafu. Koe tamasi tala wau a sai lausi. Pea koe ne whaia, pe koe ki tanga masi i tala wau. Even though he was much younger than myself, ka koe ki tamasi ne whakafofa. Ko hua tu, o tau tu pia ukole whakamore pe mea lea mai pe koe ia hofononga, ko tanga whakamore i ki au. Ka pao he hapu ngangata e whakapapa hapu lea. Ka koe kulele mai ni Amerika ko whengai ke liliwe ai api tangata e ki na whawhai pia tala hata. O whamatala tu whanonga o ne pehe mai. O ka uosi ilon au whanongo hena e tohi mai pia e tivina ai o whiwhini o soa tame kia te au whikawaki. He ko si o neho ki tunga nena e mari mo i sisia e tivina. Pia whai e matala noa, ko uinga ko e ku manatu meri e. He na aguri fia, nemo pe na ngari ke viviri ke alo ke ai api. Ka na aguri fia he te kai ke alo o whema tala noa me ho eiki. E ulo pe o ton ke ai lea. But Maafu made me feel so. Ona hana haulea whakatonge. Nana o mai ka te au e loto maulala whakatonge lalo o hame pe ka tau ni mai lea mai pe koe. Peu tala noa ki ai.
Ko me bena blawa ave sione ko ni ki tohi. Not even notarized. Nega ki notarized me American. Ko ki tohi be para na lo faita I ni ki driver's license. O fa mo fo ia ke riliwe api. Lord maafu made it possible for me. On hanga o mai e form. Penhanga kai muli no me ke te au e me ke fai. Nago ala tu follow e mo muli ni. Nago ala tu ko na hulai me fenga tayo pag al kita ko te fra ke heke ina ko tonga ka babu ko te ma hen mo hata. Tenau ka ina to ko. Ka ko mana te ke tangatan. Ko no pele para to kilal. Na to ko ni ke te au. Kena ola valiliu, na valiliu pe apiasione o mawesione api kolo to molo me api utai vaini. Ko ia he kai pe ke ngalo e kin. Ko ina ko ofa. Tai so kita. Me to ko ni ne nga fa hoko mai ko ki family masiva. Nang be ma na fu mo fondo ai mulini. Ke kai ke ngalo pe kono fo hai ta masiko te vita una. Tu ke la buya ne amai mo ne fa e tahi ne ko tao ne e ma reunion in fa I Portland. I went there ko ya ita ni Silvia ke va ini ko to be nang be ko mo e mo main kana butang ne tem no fa no ko pe kia ek no pere ma ko often nan hanga fa hoko mai ke langa pe ke mau pa ko time ko nei no pe ata ko ofetino is married ma ko mana tu ko mo apiona o mau ya ko e foliaki so ko hai e mo matua ke lava he egno pele o mana tu okay ko hia ko matua ya ko isni e ni matonga ko e Silvia thank you for malo lo tonga ko inga ko tukma ki fanya maria ke wa ai unga ma buofa ki mai ni ka fano na tupu ai be to ka no fu no americani pe o mai ho fanga tu ane mo fanga to wa ke ru ma to lai americani ka ko ofa ki mai ni ko mo ina mau I vai ni tu ai ko ofa tu pe ofa tu ka te vita tamsi ko te vita unga ka o masela when I fui lupe ofa lai Malo apito mama tame mai ka Sicilia to tonga ma fa malo atu ni pe hange ko ko lau ko to lo mata ai ka nga hi ko eki me mo ui Malo Silvia. ofa ati kual ko mo ui fa aki mui ko ta si pe nga pe amanaki ke ta fa mana tu ai aho alo I ko tau eki ko mo ui fa aki mui ko yo fa malo te na ati tau himi ko ni pe Oscar tau kolose ki musila ke mata ko yo ama afu pakilau Aotearoa ke ne omai ai whakaikiki ma ngai whakatala Malo Silvia Mari Malo Silvia. malo ko ofa ati kual ofa ati Silvia malo ofato Silvia Malo Matalawa Malo. pakilau Aotearoa nei kubalo o maunu ene ku ato ne ofa ene ku kaume peke tau ki polo kalama iyo Malo. o whalaiat mounu Ati Tuvalu. Kai ka mo ene ya. ko mounu ko whahau ko mai ofa ko e anga whokia Kata ko hai. maunu Wa maunu I Tuvalu ko ofat ko tokya mai mehenga awe. Pakilau Aotearoa malo. malo Malo si fai fatunga poto me hena. malo igualo Malo pa mo fava matapata pu ka tahua ki vai ko fonu mo vai ko pakilau. koia Ene nai fa malo la ya. Fava matapata monu. Malo fai fatunga poto pakilau Aotearoa. Pa tabelari. Ko fava matapaka mahuat. Kalava mo mo fataha. Ko fonu atu ka dia me fika uat.
Fua mata baka mahuat. Koe lo tupe. Maro. Fua fita iat. Kota na mo fai. Maro ofa fonua. Maro me whawa mata baka mahuatu. Tāpera maro o pake lai akau. Ko pake whake lai akau ko akau peo pake lau ko whau. Ari hala akau moa ko whai longa mate pekia. Ta mari ho pake lau ko pake pe lai whau mo ui. O koe pekia hawa ikia. Ari. Mo ui pe. Maro whai whatunga poto. Panoa pe te hina mo whataha. Tika ura ki pe tamsiko te veta o ngā kolo tupe. Tau tau popo ki ai. Mea katoa ki mukura. Io katoa pe he vaini kotoa. Maro monu. Ai ngai. Ngai whanau. Poto. Tupe tau rea penga hei rea whainga fua. Koe api wala ane tamsiko te tambonga. Koe tau whatonga e koe kaha uia. Opa ke monu uia. Koe kaweiga aho ni. Koe tau manatu me rie. Pakirao a te aroa. Ika osi manatu me rie. E kuranga beu. Ranga beu. E kuofa. E kinope. Na whae humahani puia. He na whotu en mai moa. Kalapu hike tohu a ke o hea e tō tupu e koro. Tau le mawheri koe a mahalu he tau a whaa. Peki osi umanatu mire. Ma pe ma te tau ngā whaa tuka whawhonga. He tau whakawhaka. Whawa. E pangilau a te aloa me ta paka mahuat. Whawa ma. Ko pagi e lai whamata. Pangilau a te aloa. Te maui pe koe tamu e whiana. Tamu mama e whitona. Tupe moa. Pangilau a te aloa ka whaiki manatu mbehe ko ni tamsi. Ko te witaunga. Nai kei mai moa koa te taunga i a te re. Nai mea mai o whai ne whinga. Computer mai korisi. Me tapu moko e tamsi te witaunga. Kapag nakagay ke mea mai. Ay kasi mawasi din niya korisi ko a te re. Mea mai. Nakay ke lot. Ke hao peo mo. O mea haoro mo sa tame. Me te hina o tamay. O eiki. Whakawhetahan. Nakahivo. Te tau ngi la haro. Me whirupo ka e mi. Pero ha mo eof. Ake whae whenga pānga mai korisi tonga. Pa mui mui e te koe. Pa koe ke ngāro heu manatu mberi e. A watu maki kainga lotu. O whae mau tau o lunga. E whenga pānga nai mai mua mai tamasi. Pa mau tua hoko tua ke ia tua whare. Tau lunga ki uiki. Pa tau lunga ke whenga pānga tamasi. Au mea e pete taunga. Koto ui. Si tu haki o luna. Pe mo so tama na mai tu la whare. Ma toko tolu e pe. Me manatu meri e ki hivo. Hivo pe. O ngā pata mo e ne kakai ko e ne ofa. Ofa alu tamsi te witaunga. O kuranga pe au. Ai mama. No e ki. E tongi whatongi e whanata. E koe ke lawa hawhalau. Mawangu pakipe. Pakilau a te aroa lai e kau mata mahina u kei maui me koe hapekia. Koe awhanga ia mawa whai whatungi a pot. Waini i kotoa me, mo whanonga mai me heo pe. Whakawhetai. Tau atu pe, me whika ura ki toki ki mui. E mea kotoa pe, mawa ko whakawa, ko amangi. E pakilau a te aroa mata pā. A tau huat. O whātu he waini i kotoa pe. He kai o se manatu a wha, au kei te rai pe. A manatu meri e ia. O whātu, whakakau. Tana tau koro, mei. Hawaii, peka, kauamu. Te witaunga. Me tamasui ko whaiwhekau puhongo whaiwhekau en. Nake, mea mai ko he pinga pāna a tere. O mawere atu ki Santana. O kuia so ta me whaiwhekau a ka pinga pāna a ia. Pa hua tu pēu tu he toa.
Ukama masona me ke alwanga along hono tua. Ka kaila mata pure na fai tonga ko kato ki tai mei. Hapa ka do. Na hai yau. Pe masona me, kuai pe ki ha ko maki fatongia, ba tau tu pe ko mau mai ko mai ha unga de ta unga. Pe me rewa sona me. Hana tonu koi ka de ta unga ave ke ho ha unga. Kapete ko mai heni te fua ke awe mai whinga paanga a koristonga. Pa huma ko pa puno watu ke matapure. Kai rabe matapure ka moni ho kia. Pa huma ia. Ko chone ngā wā moeni e te wita unga. Pa mawatu na ke mea pe he ape o cheini di ki. Ke mea iku ki laro. Pa fua whai lotu ia a chene ngā wā mo hion. Oho whai whikaui. Ora tu mo sila e mau haunga o wha o kato hasore. E whae e sione tau family. O whametai e boni, tai whae e sione tau family whawa. Koe ni hongo whai whikau. Whae atu manatu pe moi ofa. Moi manatu meri. E kai ose manatu meri e. Ai ofa iho eiki. Whamara ka Siria. Siria koe ke puri koe. Nā ka fuafua civilization pehe ni. E ko Siria tonga na ura ngau hene ti e mavi. Mao Siria i mauto katoa, ne ririu e Siria o whatonga, mau si whatonga tōpe ia. Ka ko whakamaro he atu, Siria mōne o pito, ai tangi ko ke whai, ko eiki ofa ho tau eki, tau lotu pe, ka whai tau manatu moe ofa, manatu me rie, ko ia apura he atu. Ke tonga katoa pehe o pe, ko mea mai ke pokalama vai ni, tā paki mai tau le sihowa, e tau manatu merie, e kai ngata tau wha, lewe lewa koe ia, mamaro atu siria tai mea, maro ke whai mai manatu merie mo whiringi aki, maro. Ko ia, e tuange lewa whenga maare veni, ko wha malolahi e tēni ki a whae koni ko mounu, pe pehe whoki ki a Pakilau o Aotearoa, te tau kolosika ki no sila na lolotonga I loto, ko Pakilau o Aotearoa, ko ia tēnei o mai e whakaikiki, te a moe ngahi talawhangani ko ia o e mea whakaiki. Malo. Pakilau o Aotearoa, malo au pito ai se kātaki o taritari. Malo. Au pito Silvia, pia kaukore peke o whamalu ai pe I he talamalu kakato e whanua, tata mo ki motuani ke u whakahoko I whatongia whaloloma o iaho. O tui pe o ku lawea o ongo ki he waini kotoa. Ai tauwha, kafa kotoa I o talo to whare. Te Silvia ko whawhawhangai atu pe, ai kainga vai ni kotoa I Aotearoa e mau o whalahi atu ki a I kuwalu. Mo e taki ngau e whai mei he konteniti lahi mei Amerika. Pe whoki ki he toenga o e kau mai ki he paingan. O to mua tuku peha koloria moha whawhetai ki he iki I he taula mahao o taula vai ke tau whataha ai I he aho o mamahi koe ni. Pe neongo pe koe pe au tā eni ko hake I he whanga au I kai ke whai halota whoi. Pe e te iai ai rifia. Koe whatongia pe ke whai. Pe ko pore aki o ku vai ni ke whai aki le rei taha. Ki he kainga pe e whoki ki he haa. Pe ko whamalo no mai e whaingamari e koe ni Silvia e kau ati he polo kalama. Ko e whine e ki ene maunu o ku I heni pe ke kau mai pe ki he polo kalama e whai pe aki I manat meri e kau toki whakaosi pe ka ataki e Silvia ka pai whakamari ki Ritsi pe ka maunu e whaki manat meri e palo. Whawhawhapi. Kone pe ke whanga I he
ngahi tala whakatapu o ose no whakahoko kai ataha mo oku ki whine mo tua ta e iloa ke ukau watu i he anatu me rie o e hoa ko enu o o vale e kuhu mai pau fia loto pe wakai atu ki pofonga i kuwalu ko tangata ko ofai to uia mo whangatonga ane la laki ko na os maloloa saia mo malo ta ko fia e i kuwalu he wakaya ke te koe me silivia mo ka tangata ko e ta ko e ku anat merie ki he no pere kia maafu e kei so saya lau si i e ne kei si i na e mau whaalere atu ki nuku alofa ki o nau atu no whaangana i mui pehe mōri si o taimi ko e ni kei hako pea a maafu pea whoki mau ki pea whao ki musilani ko osi i he nia koe hoko ate mai mua ako pea mau whaalere atu ki ai mo hanui koe Maria vai sio ako o pai toko ni pepo pai ene po ako ka keisi i pe a maaf ta ko talato e family ko e ongo i fanongo te fanongo si toka pe no si no ye ko ke ta lava o ki ai e to fai lava ki ai e po a pong po pul a pong pe e ko toko te au pe lava ke o kiloto ka tau whaka amu ke tau si o haha o mo te hia ai more ha tangata hanga lelei pe a ofa he ka inga ka hange whakata e la ta e me a kone o koko ka whakawhia e kumakai aku ane po ke kau tangata pe New Zealand e whai pe nau ki lotu. Fia au e sio ke tokai e tau hou e ki mesi toka he feitu ko e pai ke tau iai ke tau peha tau aonga ke tau pohima. Peha ke mai e kuai tangata ko i kumalu ke waka aonga hano ko i leo. Hako mau he o whalahe ka te mo tolu. Peha kono mo o ni foki le te lele mai kita ki heni. I tonga pe foke hou e kisi toki mea mai peni he ne tenge tange o au peni o malo kai ke whaha peo hi mo ia ka kohono mo o ni oku ongo au pito ai mea koe ni hoko ke maafu pe aku mahalo na toki hau whakahoko ate manasea pe ko whetaini e toki whakafoki ai sino he kau ka ko mau ha o whalahe ka teki mo tolu e kuwalu mo ni iko kai whakahauka atu e manasi koe ke to e manatu e au ha mea he taimini ke whakahauko atu e kulahi whamki mea koko pai ke pai whatongi a pongpong ke ulere o whakahauko na atapune whare koloa. Ka kou mau ha o whalahi aka te mo tolu. Silivia malo. O whalahi atu mo na malo koe ni whakahauka te ofa me a mau pata me funa pe mi he Bay Area. Malo o malo. Malo o pita whanongat ke koe. Malo mo. Ka peheni ki a pakilawo a te aroa, ka tali mai kai ngā na whaam ke nau whanongo atu ki ngai tala whanongo ke omihanga tonu mea te koe. Malo. Malo pito Silivia, koe whailotu e ua e whakahoko ia i Okalani, Aotearoani, a Pongpong. Aia koe taimi ono, e taimi walu, e kai ke toi fuoloa. Oku tau osi mahino i pea mafu. Oe hauei ki o kai ki ne whiamau ke whahela i pe whakawhenga i hono kakai. Pea kustuto i pe me he tau mua, koe taimi, koe ono ki he walu o si sila ia. Pea koe ruak whainga maari e oange ia ki he kau whakaafe makehe, ai tamtiko David Aunga mo e whamiri, me he whoki ki hakau a whakaafe whakalangi e toki whapapau i peia o toki mahino. Ka koe
whailotu whakaosi e whakahoko ia I ahotokonaki koeni anu silani. Maro. E whare mate pe koeni I Hendersoni ko Morrisons. Aia koe whikaua wanoa Universal Drive I Henderson. Pea koe ange pena e lawe ki ai a mounu o ku whakangata pe ai tokolahi kakai o mufua ki lotoko I ngā fuki mau kei Koutua I he COVID I Aotearoa Rolotonga ai outbreak I Okalan ka ku waipe ai whakaata ki ha toko te au. Ka koe toko te au ko ia au pau ke huku malu I tua ua. Ai a koe pau ke o mai mo vaccine pass ke mahino. E ka ia I hata hau o te ke huku malu e holoki hifo e whika ia o toko wanima pe. I loto whare mate. Pea kai ke toi o fua hata hai ki loto. Ai koe lao bani o ku patu aki pere ngesi apito ke tau tau. Kore atu peki e kainga Aotearoa. Kainga vaini, kainga uwhangaluke. Nau follow ke tau mamahi, mo e tau ongo I. Kai si o ange whainga maari e ke kakai koeni nau si. Si mau ke nau o kau I he o wau koeni. Pea koe aotoko na ki rewa. Iai mo e kau whafofonga lotu. Iai mo e kau tau malu I whanua. O nau retire mana tu I foki koe tau eiki koe sotia. Koe colonel. I he Tonga Defence Force. Peko maafu foki na iai ono rā kapa na e maulunga pito I he pureanga. O si mau mo ma teu pe kolo ia. Ke tau whai ho tau whatongia. Ai pe ki popoaki na e watu I he whangalupe website a ke piloni. O so matala whakarerei ki ai. Ka iai hato e fia mao whakaiki ki e kau vaini koe I he ni a te roa tok whaka hoko atu pe whakakeke atu ki a Alista Tafu. Koe ne whika, koe noa wataha, noa anonima, noa fitu walu. Messenger angatonu pe ki a Alisi. Ka pau o kai ke mahino ai whakamatala koe I he Facebook. Kui pe e Silivia o ku mahino pe ki he vaini kotoa. Koe mea koe ni o ku hoko ia I he whanua muri. I kai koe kere ni au maafu hoko ai bea koe ni. Aotearoa ni. Pea koe huinga e nia a pehe hani I. Koe hae huinga o kou rea ai he mea koe ni wai pe hoku kafa. Whanofo ai maafu I ongo kie. Wafi ta fitu o hono kafa. Pea ko Aotearoa au. Pakilau o Aotearoa te whai hoku whatongia ki hele leitaha. Pea ko ofalahi atu ki he whakatamai koe ni mo whakakui. Kuwalu. Ai whai whakau. Son tau koro pe foki ki a tomata. Mou. Pou kataki pe. Kai ai hato whatongia e ngari I kai lelei. Pou toki whetutaki mai pe ke tau kotala noa. Ka koe whanua eni o si mau. Te mau whai kawa pe, mo whai lotu, he aho kotoa, he whiafu kotoa pe. I mua wafu, I manukau haba, I one hanga. Ata aia ki hataha pe. Tau te fito ki hataha. Pe hawea. O e tuiloko mana, tō morolo. Ata mai. Pe foki ki he kaukafa o maafu mei tō morolo. Ata pe a mua wafu. Mo mea ane ke tau. Whakakato e ngo alofi. Koe whamanatu. I e eiki. O pekia. I e whanua koe ni. Ka guatu e whalahi atu he vaini ko toa pe. I he ope. E Silivia. O kai ke toi ai ha. Te toi tokanga ki ai ka koe. Whamanato peke e kainga. Ka iai ha mou ofa. O kataki. Nai kai ke e pehe ke iai ha a fo I kore ia pe ko ha pehe o pau ke te ikai. Koe te ofa pe. Te a ofa pe koe ha. Koe hangatonu pe. Ki e tamasiko te ita unga ko ofa. Pe ko
komiti hena ka pau ya komiti hena ke mau o ki mau tolu o ta na ki peia I he sekretari koe e mau komiti whakakoro e tuta malaliti e mau ofa koe ofa tau ataina peia a au pau iai ha ofa was mau be mo e akauni manda kotoa I he tau besi kona na osi whakahoko atu koe na ane afi pake toia ha mea e Silivia mahalo koe ngataanga peia ki reporti nei Aotearoa tua ofa atu Malo pila wajaroa Opalaya Koia whamalo atu pakilaho Aotearoa malo o pito si whakaiki mai o e toonga koia pa mangahi whatongi o amanake whahoko Pea koe whamalo atu I he te waki hange koia na ke mea na ke vahe mai kai ha ofa koe hape ha ofa ko whia whetō ke loto ke a o ngā tonu kei pe ko a o ngā tonu pe ki he tamsi ko te ta o ngā ma whamalo lahi hene mo ofa lahi atu I he taki whatongia poto o whahoko mihena ma whia katoa taipe ne ngoi lo I mata ka koe halai o toko tamaki o tau fōwai pe koe inu pia lo I mata ka koe anga ia o whanonga koe tangi pia lo I mata mo tau whawheta I pe ko lava ne ngā lele mo I tāsi pinga oi mo ui whaka aki mui ma o whalahi atu pe o atu mene tau him koe ni ka tau losi he ki a toko maata pōre o o whātu paklau Aotearoa pe kia mo malo malo Vito Silivia malo igualu Malo mata sone tampolo malo te ukilele ki heke ki whatongia taha o whātu paklau Malo o whātu walo paklau koe taimie ne atuia ki e tainga mali koe ni kia te koe toko maata pole o ke tuku mai hao wahe tuku hao manat mele malo. O wonga tueni kualu. Io. Olelei Kadia Unmute. Unmute my mo. Saya nak cakap? Iya, sai, tama. Oh, dia. Halo Tomat Iya. Ko repe ke o katulo wat. Pamol repe. Ke fiaf ko ni ko ai tawanga ai api ko ngoki. Pe bo ki ke u pangalupe pe afria I kolope pe ta saute. Tau pa bon boto. O hangi ko lawa ku mai paru. Mo kulo ai lo akau me vai ko le ponu ta.
o fongi me verenga o no e kari a hawe alahi panga ko hawe kwaka aku o e ngahi temina ni te e kani watu kai mapelo e ngo mafu ko ka venga folau hawe ala pagaong vai que a Hanwai ure ia tai ha mai pa ta de ka mo ha ta lai pa tu kia te ta o Pato, tomata. Ma pa tu e paglau ate aroa uri kita fute mo atihala ha ta fono o mo be ka tu ka to mata ke fa ki marakmeri mo ki la vela ki he ki fa ngalo ngata ko ki lahi ko ulo ha vea lahi ka anga katu mo la vai ke ma ke taula mo no ko vai o mo be na to ki le mai te american ka na la he tai mi na o fio ye da mo o ki me ai te ta koe kau tuanga whare koe vai nine na tōre kere. A koe au na waro hake au. Koe pui la, koe pui isi. Koe au e na whai mea koe. Na koe ko hanua wai. Na whio pia wai kumai kuwalu e mātua. ma Na mau toko pe konga. Ka ne kai peke hakia. Na manatu pe ke taimi koni nau kei tonga ai, ke lau maria mafu. Nai mea lawahi ai wha nini. E mea whakaiki koia o maatu alo koia o tui. E mea whakaiki koia o tui wha, tupo wha. E mea whakaiki o vaea, o a koe tupu. Ai o koko vaea hoki koe ko ngai hahawe alahi. E mo tui hono ni maa. Koe pulu e nima ngā niko ngai ngā koe pulu maka mai pulu mamasi. Ilo pe koe kumai ku baku ma Na mau keri, na te kau e maapu te mau keri. Mea maapu e keri o tau mō. Pute tau ngeo ni manoa. Mo whautanga ke ofa e kai ngā ki e hau e ki. E mo ui e loto umu ngā ni po e te au. Pai whatongia mai. Kai ki ui lau ia te maua mea me te. Nei o mai maapu e mi e ka whanoi whamu. Ke whai te ria e tō pia whai ngā mea ko te mame tō. Nau tō man yok ia. Whai e te whatongia. Te oge mai neku winu alpeta e mige osi. Ka nau si oge mawhi o maha fu. Ano ngai kupu ke heke. E na o whai pia maha fu o maa koe. Kono i maa kono. Ko ta tau mai e uro haa rea lahi. E kainga, vai ni. Hei ke te hau eki pe kei ke te tahte ne malawa ke whai. E mea ne whai tuku i au lahi. Nā ne tala mai peka te au. Mea wahi no nā si te teo pe. Nā kai peke o ngū pe teo i kai ha mea. Neo moi ma maka mo. Hai mea au, mea mai ke maa. Nā mau whainga peke whai. Manat meri e taha kai. Ilo pendi vai ni kātoa. Ki vai kone ko mau wheitu kone mo kumai ku waru. Na e whamea ngai pēr maku vai ki ai. Na whai kawa peki pularo pau. Taramai he mātua kau. Kai aha ku ke whainga marepa ka alanga mau ki whāre heni ki mau whai kawa ai. Uha mai whawhitu ka mau whai kawa. E no mea koko ata mai koko manatu meri e ia. Ke anga re rei mo anga moko hau eiki. Nau talangi gai, fie mau ke hasirim ke langa ki i whare. Mea maafu, arga stereria tala ke kalapu whangalupe ai ke masirim ke langa ke whare. Nau almo e toha maafu au i ai. Sio mai kalapu kaa ngai koha ki mori ngō pa asi atu. Nāku mahupinga ko aratu me toha maafu. Na fuak mai kalapu koe ni hu whangalupe a stereria panga ua mano waluafu.
ki fok me mo langa te pare kala ha o kore ka maaf ta ko ne sia ya re ya maaf me TCC ke tu wa na ku tau wa kan ke satellite pe me ma maaf pe ki to ka maaf wa ki pa nga mat alolang ai fare tuang na ai ki ave ki TCC ka alolang ai o inga tu kala ku fa malope vai ni Malo. Lahi u fare lotu ni osi vai ni no lang kai ki tie me maafu ai me anga maafu he valu pong wa ki ta ha po uri ni fie lava na o ke kala ku fa malope di vai ni bagi ata sola ke kala pun ang ngalah ita ki hoiki ka venga ko no sias Malo. e mengah fa ni nga be ko lan mama o maaf ya Allah maaf toka he nongo me fe Maria ai eki o mata mari mo ko fonga mari te unga fe tu bona ke me at ai o vatam si te vita mau ke iwi pe mau ke malo i pe kita kali ha mea tawang be ke poko be ho tangata iki o iki ofa he kakai ata habe off si o mai as venga ko to pe mo fai be ma vai ni mo u fa lupe ne ko ka tau be ne to lu ha ke american o pa mai ke itonga Whakakata whatongia tō mātā. Ka wange koe lau pakilau a te aroa. Tau ilo pēr no lau maari, koe ki loto e ki whakatawe ngai tā. E tuku pē ke mau tengi hea. O mau muna tu pē. Mi whitu ni te rea maka. A kuai e whotutu e komiti e whai e mau whai lotu i e whiaf sāpati koe ni. O whakakakata ho mawhatongia ki o atu ka te vita o ma. O mai kuwalu, o whatu koe, tau i lere. Tomate. Ki ilahi whatongia, ngai mea ke whai, konpuan. E a mea hoko pa ke whitu taki mai. Pa ke whai ngā maare, pa ke lawa mai ki he tau whai lotu e afsa pate. Whai ngā tāma, sai te tūpe ki whakakata whatongia ki kāinga. O whalahi atu ke vai ni ko tau pehe o pe. Malo. O whalahi atu ke whaiwhikau mi Hawaii, whaiwhikau. Malo a pito ho o uwhia, tenghia. E whakaeki o maaftupi au lahi koe uluha pe ala. Koe na ko tau ilo ko tau pehe no tuku ngā he kure a ngā, koe whanua. Tō mata. Kai a taha sola ki ai. Koe uluha hape alahi. Na koe tangata eiki lahi. Kana e loto peke anga whakatua mo whio i hero mai whanau. Hono o whaanga pe a talaku whamalu pe waini. O whalahi atu, e whamorimori a tau maatana kua harea tau ki tu. O maa whana pe whakotunga e whiafiko ni. Whatatau mo e hou. Mo e langa te au e whanga ko hawhiki waka. E ko tau tau, e ko tau mo kuru e lau a kau pe mo hei lala ko piki pia mela. He kua pūri e kāpasa, whai whalau haha vea lai. Tua whaat, lewe Malo. Alo, Malo tomate. alo tō mata. O whātu. Whalahi a tomate. Alo. Oia, iku walu. Kata whamai mole peka ke toi wha ose te pēno si i whamalo ia te kina tolu koe na nau lea. Malo. Alo iku walu. Paduloat. Tomate. Malo. Whakawenga a honi koe manatu meri. Ana Malo. meka upauha nai ulanga peuhu. Tau ofa ka tau iki. Ako whakamaro atu. Malo e manatu meri.
Malo ba mo ni be e ka me puri na u le te ta ko be rinchi o mo to nga ya ko pa lupe ta ko mo malo fa fa tongia a wi vo ke ha ko mo le la hi mi a to ta mo ri toni ta loi e mo la ta hen o puri fo no le de ui te to ma ki ta ke fa e puri anga ako fa malo la ya tu tomat malo manatu meri Malo. ako fia vai ni ko tope unau ano mai pe tau manatu meri pe tau to se pono ku vai te kai ano ngata anga na me ku pa nai ga pa malo ya tu ga pagila wa te ro na rena vai mai mo ne mami mon malo ai manatu meri pe manatu meri ko na ku fai tomata pe fia e vai ni ko to pe me pe pa malo la ya ko tau manatu meri pe ni pe au ke na ta ai mi o po ni pe manatu meri tau wa fai o sela si o vale ku tu ke matapa ku fare pa ho to matapa ho mai o valolo pe kuma pa la si be mai pa no ta ku mete papa lo leva a ku mete pa pa hatu ha me la ku ho mai fare ni pe me ha mo ne ka o pe mai leva a se la si como ta fe ta ne ku pa ki pe tu o fa po ta e pa lu ko ka ve la hiena o me mai ko pa ke fai umu me mai o le pa hua na wa lo pe hua ki tua o me ku te hu mai ko pe mai wa o te to ka me o ka te ne ki au ki u mo teka pa te tai mi mai ta o pi ke ma ko ha pe ku pita no mo ko me na tu me le ka sa la si tomata Malo. ha ba te la si pe ko me ko pita no mo ko ta tu ko ia ko hau ko tem ko ma to ko fare le kala pu hiki to wa ana na tu hanga ma katolika Oye. se lo si pe na pataloni ko pare stenia ko no lo to pe ko no ma pa o mo fa wa o no le ka pa ta ku met o va le fo pa lo ta da ne ki alu ku mo te ka ta wa ta ko ta tu ha na la ke me mai ko hau ke hanga he kala pu kantite ko ke puri ofisa kolo o kulo to ia ke ofisa kolo ku me ko to be a ko fo wa tu ko ko yo lo to mi solo ta ke o ke tu o puri fa ba ko de to ko de me ama ia e mata ko mata ma o bitu e sai lo si pa mo mo re atu ko tani to mu ko ta ke te mata he ma ama ikai ko lo to be ni o ko be de foi candidati ko o varenia secretari ta ko no sta na to ai candidati ko ke furi o sahol ta ke to mata o ta to be o muy no por to ke mata no ko hua ka hafe mo tai fute mo ka to a ia ha be lai o te sinda na ho be ko ya ta o va ni ko ta sia o be a sa la si ka me mo ya ma pa ka wa pe mere ba ta fute te tu ya kia saya alo ki ta mo ka ta ki to ta da tu le be la Mari. ha mo mo le ko ta ta eki mo ata mo to he ke te ta mo a ko la mali le ko mo so ka ma fa ta ko ya Oye. ko ha wa ko ta ro ma ti ko he ma me a ko ni kala pu ma fa ka le ko ko pa ta lo ni ko ko wa ro ko lo to we ke ofisa ko ko kuna de mo ata ka tu ata ma ta no perché è per fare a fare come tanto che io lo fa fare a sala uscita tu può qua per fare ma in fa qua non fai quindi ho bisogno loro hanno tala catesi e ho tanto che figli ne abbiamo tanto ma vai monago sai haurema te sai mo figli è uguale quello non ma fu ma è te sia a per tu vuoi per fare che filia e tomata o si ko fili ma non è tanto muo ma fai che ha tutto o to ma non dai ko ka dai na lo seri to ma lo seri o tai ko mo o na alu fe ka ma bonga ai ko dai mo ya
ke whina taha mamonga i au. O mo i ko mo tia si bisope. Ke ko tata anua ke manatu meri e. Oi. Na masi o foi no kakai. Pa ma faele ko e kalabu kon ta ua fai. Na pe saia. E walu ka o pe ko ta ko na au ka ari pate. Ai te hina ko mafu. Ike uri. Ike tau ai. Ko ta masi ho. Se ko ke nga he to tu. Ka ko ta ko na alu ki te foi. Mo foi ko na. Mo to ko to tu mo ma ke ni ke fa ko na ye. Pa na i ko pe o ho ko o pai pe ai loto ko ta masi. Ke ko mana tu meri ia ke ta masi ko fonga anga le pe a. I fo ki lao. Ako ko maro la ia tu. O mata maro mana tu meri. Ko ta mana tu meri e pe he poni he ko ka venga e poni ko ta mana tu meri. Ko ta ko fa loto. Ta maro la nga au pa moni ho lau. Na fu ia o ta ko ti ta ko loto to e maka ko he a ko e utu keri ko na fu alo. Ko tu ko fare ko mone. O ba la ko mo ga to mata mo fa tongia. Bono mi hena mi Sorek. Soreki. Ano masima. O vadi he vai ni ko to be me ano masima. Na me na mo na fai na ke malawa tu ki ai. Ui ko te foronga ni valu toru malo be te ki makalo pasi ni tomate. Malo. Ko te me ke sai manatu ko mo be manatu me tangata. Ko ta alo mama ni. Ko e ho malo ya. Ko mata malo manatu me mo vai ni ko to be me ho be mo me mai. Mo hu mai o pai mo manatu me ni. E mamai. Mi hoko e aho. O kulau dei si maafu. Tau winolo i matu. Ai ofa. Egi mautu fuia. Ulu hawe la. Pepe tonia. Ma malu he pune ngā tapu tope. Ofa la atu punga hipu punga. Pai maha mo manatu me rie. Tau mi mamai. Ofa atu tomata. Mega siriketa mea. Waini ko tope mea mai. He programa. Waini. Hufu alupe pe mga whanga. Maro. Malo. Malo o whātu takamata pole o. Ka pehe whaki ke tangata e ke whainga. Kia whinau ko mai ko walu tahawhi. O atu hene tau himi koe ni pa tau hoko atu. Malo. Malo. Ke taimini ka tau oanga e whainga malia koe ni kia Glossy ki Tonga, kia Vasi Alani Ramsey, kia ne o mai hane ki wahi mea. Vasi, malo e tau mai ahoni. Vasi o kuongo atu. Kono lotonga kone tau tātari ke tau tahoko, e toi o ati pene tau himi ka ko. Tō lahi a pita ki mō tōru koe lotoni, ko iai toko mā ata kone toi tuk mai pē ai pōpuaki ofa, te a mia pakilawo a te aroa a i lo whako manase rua, o ko whahoko mai ano ofa pēa kia te koe, pēa mai whahoko whatongia, no whakakato ngai whatongia i Amerika.
Aku whamalo tēni ki he kāinga waini ko tau pēka mo e tonga ko tau pēka tau kau whatahe ahoni, ko e polo kalama e ahoni, ko e wha apapai ai mo oi. Ko e eki no pere, pia na ne hoko ko e tokoni pare mia, pia ko e ngahi ngā whae ko hono tuku atu, ka ko tau whamalo ko e ngānei ome, ko e toko taha, na ne tāsi pinga o e mo ui o e whakaaki aki mui. Pia tau lave mo nuai. E kamataanga ko ia o e polo kalama. Ko e wiki ta tau peeni, ko e wiki hono tolu ko ia o Disema o e tau ko o siwa noa wanoa. Na e mea mai ai eki, pia ko manatu pe ko ne lea na ne pe. O whaati ke vai ni ko toa pe, o wana a hoko ai hoko e okfononga, ko a mea ia ke whaingata ai mo ui, ko whaamu pe ke hoko mo ngai mo ui, ke toni e mo ngai whangi whamiri tataha. Ea ko ia e, ko kai e manat merie i e aha koe ni, e mapaki, ko ia ai fo i wha alaha kakala, ka ko hei lala ia ai whalupe. Ko ia towange whangamari ko ni, kia waka. Na e hamo sisu a e rotulele, pea o kuka totonu ki he lau mani e Sihova api o mai ki he lotu o kufai he ko mani o ku lahi ho no fai ngata a o kuba halala kukia Sihova satai koko o kuferunga bohoma ngahi vai vai ko e tokilo tu aku amalahi ki he kakaya ngahia ke na mo uia Sihova fio mai ki he lodo ku fai he koma mani o ku lahi ho no fai ngata o ku mau falala tu kia Sihova satai koko yo ku feu ma moho mau ngahi vai vai lotu kia sisu bea manaki ki he whaka mole mole pea mo e nini Sihova api o mai ki he lotu o ku whai e koma mani o kuku lahi o no whai ngata o kuma falala tukia Sihova satai koko o kufeuna mohoma ngahi vai vai Kataki to maata kone ukole mai e Samuela Losiale. Kataki pe mua upulahi apito ai ngahi manat melie ka ke toi o mai mua hao ki i manatu melie toko maata ki he ngahi taimi whafo ofa na e whai e whiohi pe moe e ki nopele.
ko tō maata, pa ko ki mo tō ko ia, mo tukia mai whakelaine ko ia awasi. Pea ko kole atu pe ko hai pe ki mo tō ko na pilotoni, ka pa mo e whahoko mai pe whaki e tangata eiki, ka i ko walu, ka e o maafo ki a whaiwhikausan tau kolo, whaiwhikausan e mawamo, pea mo tō ko maata o kone kei lotoni pe pa mo ki tau tō. Ko ingo tō tahai no, amna ke hu mai. Tō maata? One more trivia? Iyo, on le lei mai. Okay. Malo pito Silvia. Samuela Losiale. Malo pito. Samuela. Que family mori pe kainga na pe te ngutu tamurea ka koe toka pe ka whahawea te wina te koe ni koe kawa ai mahu inga pia moe kawa ai mapaki e hei lala me fu hei lala ko piki pia la neo mo koe ki tau loto pia i ka kōpau pe te tau kari koe ki marat meri e ta lotonga koe ne mau yang hangai ko he ngai putu lawahi ko ni fa ko ni na whakalau atu me whakai ki ko ia maa atu whai tui me whakai ki ko ia tupou wha me whakai ki ko ia waea aia koe mau nofo angana mau nofo anga pe tofu mahi manatu ko ke hoi me kainga ko maafu koe kono hinga whatente nei a Afrika kaha aia koe Afrika kaha koe talu pēr whaifatongia maafu mei ono aha tui uaki manat whoka tui uaki koe te whaendi wai ni hao mo whare au tamu mo whokia koe ni ki whawhonua kovi o mea ko tau peu kuki he ki palasi ko pau ke sivia mi makua fuima uingane atoa ia maafu noko ni koe malu he tamsi e hua pea mo whakapapau mea ko tau peu kuki ki palasi ke tau mawhae tamasi o kai ke kona e na e anga pe he anga koe anea fie whawhonua kovi pea mei ai o ki hauni ko whatongia pea maafu ai plato umo e tui wafkaka pea ko whatongia koe ni ilo pe e ikuwalu mai maafu a nau keisia ko pesia ka tangata i ki mai ma kukui whako mata vai vai koe whakawhi umume aha ura ki ke po e te au e ko mea peo ku wiki lahi e mea vai ni mo ngai lahi ki kāko ngā koe ngai taimi pēni e hoko ngai mea koe ni o ku tohu ai api ko tohu pe vai ni koe ngā le whai ka whatongia koe ni e lawa po te au vai ni mo tohu moro Lologa koe ne mau i whakaeki koe ne tupo wha. Ko mahina mo ki motua mei nei nofo i ka haua. Ki motua ko si hao me niwa fo o. Ma ni ki whanau ki o mai ki au ki e ako. Pea sio e tangata ki wha asi oro. Wha asi wha pahole ti ie mau wha whai katongia koe koe. Tu wha o muma ngai mea ko whai pangai. Ora pe si a onde ma fai o mugi pea i toku mahina. Ano pe o ia ngeo. Lo tonga fai no fai o. Kapa tei. Ai mea wai ki ha wai. Tamai tanga si. Ko hau pe ko ko pe ko ka ko na ki la ra ka i vai ni ke ora to no foi. Ko tang masi. Ko e kere ia ko kere ma. Ko hau pe mo to fai fatongia pe mo. Fai hola ni pui. Ka ke sio mai. Fai mea kan botala to hao no fo mao he fei umu o ni. E ilo pe mea pe maafu koe. Hao no fo mao hen. He koe mea nga pea maafu. O tala mea ke fai pea. Aula maafu. Mea maafu. Tala ane lahi umu teu ke ahe taha. Kako e ua afe. Ue fei ngai ke ahe taha.
Malo mo si whanau, me vai ni, na tu, aha mo po, o aha mo i whai whatongia, po te au, me mi whahoho ke mai nai whaa, ki ria, nai whai whatongia koni mau whai mo kai nga me uwhanga. Ka mega kia tae holong. Ke whai te mau mea maafu ke whai ni lokau, ko i loto au, tufang e umu, mea maafu. Koe tama koe, koe whuke sia maafu e tamai pai ni. Ko tala maafu. Ko ki motua ne me niua fo o, ko si he mai ke whakako e ni whanau. E kore mai ke, ia ki laura kau pai ni ke no koe. Silvia, ko sio ke whawhonga e ki nei tō no roi mata. E mui lawe niu i ke ua e, tula whare hole masi e whei o mo. Mea mama afu a. Aru ke loto o mo a ni mea kai. Pa morero awe ngano whaneri. A morero ka person tau ki pai ni, ko i tawhaga ka po kepsuri, whakasi hako ngai o ai mai motua. Silvia, koe pē a tā pē a whanua i māmani e whakano kere. Koe veri u koe, koe poro le tolu noa i tonga koe pāngai paluafi. Na malere mai motua o awe, arati ki mui ke whei o mua, wha mai kake. Ai mai e kato ke, mea kai ke awe, whai ke whatongia mafu. Wha o mai kaure kai, ai o mua malere mai tangatai ki o awe kono whame. Kia kia la, whine i gen maasi ato. Marere ma aru mai ni. Dan koe mau tofi ana me mea mai. Ha nofe konga mai. O te ke toi holo mui ho hopa toi beho o whei umu. Ka ore ko re sita ho konga. Koe manatu meri e ia. Ko sio pe ko si su pe toi tapuna ni whaki tai totomi ngai mea koni. Pia mau maafu me u whangalunga ta. O fiu whenga ke o e toho ui mata. Ko whakatoa pegi o whamatawa e ku manatu meri e. Taimi la, Silvia, te ua ke ai ma wakapulu, te ia ke maafu e taimi koe. Ko si kamata pene pui a. Ma o sio ke neanga whakatoa ki lalo Silvia. Ma o whae mau kosi holo uapi koe pai ni. Hau pe ka tama mai sirin ko whinga ini ke ai koe tim baka whani koe tim baka pula mai ni. Ai ko awin ko ku ke sai lau si. A te api koe, uyo ia to hangpe hau uyo loka ia te Amerikan. Ara tu koe a mono mai taura ni mano ako. Ka mumia mo pia maafu pa mo, san whare mano, stand mo he loka. Ai wau si taha koe ne teke koe ko alo whae. Ka koe tonaki ano ko, ha. Kadere ki mala, i whao he palau ka so tian. O kukine re ko Silvia, o ai pe ki mai hai ke matapa na toha taki toa. Tere o mea fo o ie vai ni ke he kai, mea e o ki. Te mai o iki, ka so tia ko. So pe mea o takai hai, na tameka lere ko, te puku pe matapa. Ma lere toko maafu ki mara loka puna. Mea mai tangatafu palau au lere mai. Ko winga whamatawa, kono urunga ngan patoki. Nai mea whakaiki la lahi whai vai ni Silvia. Hela kai ngā ngahi hona fu mea anga he. Ki mea anga mea ai. Mea anga bea maafo tau e ne veni. Ko ne whai ka mau kaha pe. Ko si ilo bago tau mahano ki sea. Ka koe ke mea ia mea e fu mea kona kou ngahi e kine mātoa. O ko au ina ko fua no ia havi mātoa ngahi ki au. Mea pia maafu e maki sea tanguta pe fulalo ngatai de malae o tang mea ai pia maafu ai. Pia koe ne mea ko foki ko ki koro. Uhanga mai whanga andi o ngahi au. Pia ni ko ke hao reo, ke rea ka maafu ke mea mai ke mea ko mau hela no ngahi. Pia mu whakamore more. I kai ke ulava o rea ka maafu e kuahe ni mea whana. Na o pe buhanga maafu e whana i au te potat ki ai. Ka so unga ngai o maafu e kai, whangalunga taa kui tau pita. Lai au pita pema ni unga hitokoni ana kia te au. Kia au. E taimi kani koe nai
te wo ke whakanofa māku. Nā te kai mai atua ngā mākumi atua. Kumea tā ai o kupara. Kai ke wira e whakanofa e māku. Ka ata ka tamalahina na murin ko si tā mo whana. Mea māku. Teu. Te tāo pong. Whanofa au. Whanofa nei whai palasi. Nei ai ahu ka vai māku. Pangalonga ta e ka au sirimia. Nalo. Kai ko ha. Kai ka tāla kulak ilo pe kai ko pangalu pe. Ofa mafu ya au. Ta ke ngahi me ai me kai ke tonu ke de sit. Pe ilo pe ho papi vai ni o vai por eta uno. Luti e ta por e ua fa au api. Pe ke la vai de sit. Ta te mafu ya. Fila ke resisita ato tapu mata i hoku mawhai ko pare mia ko e whanua ko e minister e whanua pena whai la pe whakakua si le sita ua biwa i ni ko e lute tahpore ua wha ko e mawhai o mafu o mai ko ngai lo tuma no uta e kai wha ngeau a whaama ka ne toai e kai tolu ngeau ka tupete au ka whaama ka ne mai e kai tolu no au ki whai te rihai wha o whai a mafu ia au i motoa masira mi vai ni. Nei kai pike te lau aku e laia. Poi si, poi lahi, poi whai ngata, no alpea whai. Tai men ihi, ka whitau laki atu i kolo. Ngalo ia au o whake atu mafu. Ka mor maha ki se niti ke utu. Kata pea o e ki mo ala to mai se niti. Ka tangata anga whai mo pua, ko koe ka tahi vai ni e. O mana tu nei rei tau e, ko nai ka magi vai ni, na mena tolu ka mafu. Mafu e tu fasiri ni, kake sia ho i te. Kana koe ko nai te hawi tu ko nau ngahi i mai na tolu turi mo ha. O mana tu niri e ki e. A koe ke peo kau tala noa koa. Koe hau sia e siri via. Ai mea mo oni bena e hoko. E u ngau e nau, ngau e waafu e pita maho e ki. Ya o be no ficau do alo o mau mo motoka to fo o fucking ai con que mo to nengar sa bien na sala la mas to fin ai con ficau audio alo ia me ha no fo he ia me ha no fo e o talange ka tamakatam ko ki se mau de mo varea de mo ke me often go mai ho i ma mo to so mau de mo polo ia mo honga ia no fo ai ya o na mo al ka tau e loto mamaha maafu na e na tula yo maafu siriria te kai bea taimi te sio e no ko fonga o waha tau no ho bea mata mamaha te go sio ha eki mata mari morea mo ko mofo mai o meu whangal mata e a maafu le tau mai au. Eu almo vejo uma leva pul. Se eu vejo vai ni tas. Não na vai que a se ele jaco. Eu fui falar com o filho, algo. Corre a mais de mais ni que é faca cof. Me bena ne corre se kai fa se o mai go. Uta a pulo a ver fitu não vai, com não vai ngate. O vou falar é mas toca aí não. Aí que eu lembro que logo que tá de forma alfa. Como mari do teu mai feito quando que le atu que ai. Tawa me pe ya tai. Hoka tu be wa nga. Misi lo te ka una. Fui lup api ko mo ki. Mea ko tau pe, ake mea mai aki. Wahau ko me iau. Me kai te ngāu. Kai te ngāu, wāwai. No foi whanua muri o ni te whokpiki vai ni. Whai mea na te mea ki ai. Ui lawe ka ki a tahai a te mahu inga ia e awa whokia.
Ko mantuleri benda na kenya na kia. Ofa he kakai. Ngau ke la. Maf te mau fai begi no halau rap no. Kau fai whikau e ni te rea makai sore kine e te sabate. Mana tua pe ho unga. Nia mo pehi kai ke mau te lava sio atu ki o fofonga ofa. Toanga mea taimi ke hoke kupe alau no atu i lo aman. I ho mea anga. Au ofa te ke kai ngau whangalu pe ko tau pe mo mea mai o pe. Whamare mori a tau mate. O whainga maari e mo lava mai ki he tau whai lotu he te asapate. Pe tau whakaiki ke tau mea goea tuka te Palestini. O wai ni ke pilon, malo ke pilon, malo lahe au pito o tokangi kina e tau mea whakaiki koi ni. O whalahi atu ki he maulalo ta i he tau potu ta kai ngā mafu me whakaru pe. Ange pe koe lau koe ai mapake whāga ki alaha pe. E kai pe ke lawa ke ngā koe ai me a maafu. Ai kai ngau le ngai mea ko tau pe e mea ki ai, mea ke loto ki ai. Tuku e ngai ngau e la. Koe ngā pe koe ngai whakau ka uta. Koe ngahi sio mamau nā ke whai. O whalahi atu toa o whai ki atu ke kai ngā tau pe whangalu pe. Nau mea mai e o pe. O pāturiria. Maloi mau whainga maari. Malo o pito tau maako ole o kōpaki me gai gai maari. Mo o whaitu. O whamai mole pe te tau wha osea ke tō tākani. Tau wa mai ni toi pe me te ninga ki e walu. Te koleangi ke tuku mai a ene ki i manatu me ria. Malo. Ko Naomi afu ka waka uta. Naomi afu waka uta. Whamai mole tuku mai ho o ki manatu me ria. Ko mawa mai ke wha o singa o e manatu me ria ko ia ke eik no pele. Ko nganga whakaaki aki mua. Naomi, whakahoko mai. Me e diomi. Alo, au pito, o kua molele atu pe. Iyo. Kore pe ke uku whanga atu, he talamalu, e konua. Kai whai pe moa, haki manatu me rie. Ke tamasi ko maafi tuku ia rai. Alo Naomi. O te kai ke whai e manatu me rie ko tō mua whawhetai. E tui o lang. E taki whanonga hao, ta wau sia mai ai, e mahina tuku, whanonga anga e tau koe. Ko o whalahi atu, hau e iki kai maaha ma tā pule, i ku walu, pia pehekia, mo pese. Pia mo taini ko toa pe, ko whakatulo watu, ki he api ko ki e. Whakatulo watu, ke mea whakaeki. O ku tō e po uri i he huwhanga lupe. Pea ko ai taua ngaa e si ko tau whaahau. O ku tō e lo e mata. I he manatu me lie. Ki o tau ko e ki ku wau. Taimi nau kei tō ngai o wale pe ko sio atu aka mea Pascal. Haki peki wangau lawe i ko maafu ia. Whai mai ta alo. Pea whai mea kakiawila pena mea ki lotokolo ki whee toi whoki mai. O hake mai o whai whakapo tala noa. Ko tamasi o whangaro ngā taa e ne whotu mari ki taimi ko toa pe. I kai ngā tai. Ka o ato whakatangi atu haki konga kere kere. Hala hase nit. O kune tali lelei. O kune whotu mari. Pea ne whakahino mai a mea ke pai. O kui kai ngā lo. I e vai ni ko toa. Ai toonga mo ui tapu pea mo maafu. I a taimi na wangona he ea. Ko pekia a maafu. Lai tō e loi mata. E lai whai e. Ai maheni. Pea lai whai e ako ngā ue ia maafu.
He koe hau e iki, na eanga whakatō ki lalo, mo opa hono kakai. I kai tene whaatari, ke whakakawe ngai, a hono kakai. O kune fua pe, ai konga lahi, kai tuku mai pe ke whai te rita hono kakai. Pe au ku ngari whakatō ai ki tala noa, na ia e ki pare koloa nai ai. Pe koe ne aluanga pe tala mai, pe pea vela, mai e. Koe ni mamoi vae hono o atu. Ka te pehe gita koe ni o si. Oho wale peku, mea mai ha aho. Tuku mai koe na, li mai sila. O tike toi kau koe ai, ko mea pea aku. Pea mo pik pea vela. Ka hui kai ngalo. Ai poponga. O ho eiki ofa koe ni. Pea nero mo kua ui. E tai haa mai. O ko mau inga. Ai fit ma'u he o tua, ai ni se vani. Pamana piri ni ka hao. Pakao si aki e kuki, o kou mo manatu meri e. Ka inga vai ni, kua ui whakataha pe ho tau ho eiki. Moi amalaki ke tari, ai piri nisi o meri no. O tau te waki ki ai. Whakatawa nge pe, ke tau ma'u. Ha aho, mo ha Christmas fia mo tau ko o manu ia. Neo ngo ko pulonga. Pe ai tawa nga aku kong lope mo esko tawa au. Ka tari mo lo te whawhetai. Ko pule ia to tahaki. O fatu I ko malu o fat ka hau e ki mo mata pule o fat Silvia. Malo si whakalame mai e pina mo tu ako e ke whai ato haki manat meri e. Ko ia pe malo o fatu ke mai ni ko toa. Malo apito Naomi Yafu maka uta malo apito manat meri fa fofa ya hange ko lau ko e tangi pe loi mata ta manatu wa manatu ta fa manatu e aloi ana aloi ai anga kai manu ko ta si pinga mo I fa akimon ya ko ia pe ya ta rea anga pe ya ko ta si pinga mo I fa akimon ko ia muy mai ko ia ne la ko si e ho ko ia ko la o ko mabahe ato e no pere o foki ki api o malo lo ki ai ka ke ala hafungani nga he lala a hono nga o la vera ki taua ko me abale ya mo nga hi ofa ta fi manako na tau lave mo no ai ko ia ko tawa o men ke fa singa ko kalamate to ko te ke tangata eki ka taki ko balu o fa o si mai ai tau polo kalama I ahoni ya te wha o sebe malo Malo. Iko balu? Te wha osi mai tau polo kalama pe ke loto ai whaiwhikau ke ne wha osi mai whaiwhikau san tau kolo pe a wha osi mai whaiwhikau Silvia? Iyo, ma whanongo atu O kai ke wongo ya lea o mormore. Iyo, ko tawa mai ni ke wha osi ngā o polo kalama wha manatu moi manatu merie, manatu ofa ke eki ko unganga whakaaki mui pea ko ia ko osi ani e tau polo kalama lava kakato ai ngahi tala e ngahi ofa ia mo e ofa ki a lot maafu ia koe tuku atini kia te koe iku walu tahawhi ka taku wha osi mai tau polo kalama ki ahoni malo Silvia? Iyo, iku walu whakahoko mai ma whanongo atu Iyo, malo. Patulowat. Ie paenga, whamamore kai ke fuungo I ongo lo lahi. Whaet bea whamalo.
Pamalo hai ka tomat hai manatu meri ko ka venga fuki e poni ko manatu meri e pe. Pamalo hai tu ka pik bebela hai manatu meri e mai. Ango e palau no ke i pare koloa. Ko mone anahi manatu meri e. E kai osi ai manatu meri e. Manatu meri e. Ke aho na tō tawa ia so tame. Te hina o mafu ko pekia. Ta mau lere ki ai mei LA ki Fisco. E tō tau koe a so tame. Ma mau atu o whae manatu meri e o whae ai holo ke tahine princesi ke a nanas pautu aho. O whae ki whare. Ka tari be he kau matapure. Pe mei ai holo. Whae ka toka nanas. Pa mau tuko ki tua pa mea angai a maafu pa mo te vita unga. Matapu atu. O whalai atu ke whawhonga te vita unga. Aku hain koe talaloto. Mo manatu meri ku whae tō maata koe mo oni katoa. Ai u talaloto. Manatu meri ku whae tō maata. Pei foi mawhanonga tu tō maata. Māloho mo whai whatunga mai me isoleiki. Me ano māti mā. Ma whai whatunga te motoru me ela eni. Koe me whai holo. Ai pegia a sota me. Ka mea anga maafu mo te taunga o mea pe hotere. A koe ne. Mea anga maafu pa wala tu keo. O pe koe tamsi maafu. Māroho mo mea mai me tonga. Koe holo ne whanua na maulau mai me LA. Pahake ke mau matolu o whakatu uta ke tahine princesi ka anas pau ki whare. Kuma uloto pe kai ngā ke mea mai bea te vita unga ki tua ki lalo akau. Upanga he whakatapu. Ka mawaratu pa mo e ofa e whanua o whakapika te vita unga. Ka manatu meri ia kia te vita unga tapu pa moia. I futau whakapakapa koni kuhoko. E whai holo opa koe ma hua awe holo whanawa maka hunu pa mo meaki. E na nasi. Umwe ma awe holo. Na whakanofo i te ta unga e ne awhiwala i Tsoregi. I mutoko pepa moeaki. Na whakanofo ko i loa he ako. Pa whakanofo rewa kolotoru fō seniriti ko i loa he ngā ue. Koe o ma awhiwala e ua na whakanofo i te vita unga. E na mea mai mo sotame o whenga kompiuta ko a atere. Pa maa atu lewa ko mea mai maafu pa atu lewa ki aia pēt maafu. Koe holo a wai ni o si mao. Hake te mau o matoro whakatukuta ka nanasi ke princesi. Mauloto ke mea mai pete ta unga kai whoaki ki ai e mau ofa. Tamai maafu. Koe tangata koe eiki na hanga whakatoko ki lalo. Malo fia lahi au pita o pita maafu. A tuku ke ako ngā oe ai a o matapure na whakanofo te vita unga. A o rewa, ka te taunga taki mai, orahi e whala, me ai te taunga, i he sea. A ui rewa a awhi whala koe na ne whakanofo, a ilohe ako mo ilohe ngā oe, ko kolo tōlu e mo pepa mo ea. Nā mai rewa takitahe ta whaaki. Panganga foke halafi kura kai uri ki tai fute I Fisco. O ala tue ma ulu siri ni o ue tuka kia uri tai fute. Na ya mo ulu kuhen e foke me tamasi. Tamai e uri tai fute iyo koe ma ua afi tupu e malo. Mai ke whala hea ki sinu e malko. O mai e whakato e mau sina e mau te mkoko panga e walu afi. Te ue na masi o hau mea tō whare, pa mau tau tō rewa, ko e tau holo te whakahoko e au e tau alu. Ko te mua mau tau tō ai kaila auri tahu te ea. Ko ma tā pure, unu mama me wharau mea talo tīpet. Owa, o nā tō e rea ta, pamare mo rea tu, wai ni ko tō peku hen, o whakalongo, ko ko whakatuta tau waka, tō ai pe. Ko ea ko ngā weni a awhiwala na whanofo te vita unga. Ilohe ako mo ilohe ngā ue. Whairewa ku whakauko.
Tamasi te taunga. Ko hokai ngai. Ko ngata ngai de seni di ko mau. Ko ke mapalo mo to ke bitesi. Ma fi o atu hana tonu be ke fi tuna. Ui ko more o ki. Bea ma apa na fa ke tu be sia mo ne man fofonga mari. Tu me rata tu mai tu me leva i lo e ako. To atu sila fa kato te taunga. Koe mau whai whatongi e mo manatu meri e. Mo ngoi. Ai ngoi whakata ia. A mon be ai lea na whai mai hoa pi pewela. Mo nore a maaf. Teo ke tau whatongi whai tau. Alo e tamasi. Ko sisu klaisi. No peftei. Whapita e ukawa maafu ai. Ka puke ki tau tui. Ai pe ko manatu meri ane nai. He taimi na mawhakare nei kalapu hike taua. Nā ne hivo. Ngai pataha mo tau tupu wai ni. Pabene manatu atu atu. Apalai atu e poponga. Tamasi. Tewe taunga. Te peu ke whae e. Tongi whatongia. Papitai. O tau whanonga o eikilahi. Me fui lupe. Mei whanala. Ke taki mahonga tu ngoi lai. E mawa ta ke se whangi. E ki whaalawa ki tonga. O whaadu i o pofonga. E ke whakamanui ai waini ka tope mo me mahi o pe. Tau lotu. Lotu ke moni ke tau whitaulaki mo tau eiki. Ko tisu klaisi. Koe otu mātanga e koe teki anga. Me hawheki waka ki hoto nori. Whaianga tu he, pe me pahe, honi, o tau oi, wholawa, tamsi maafu tuku yaura, tamsi sailausi, wawapalai atu ki hawafonga waini ka tope, moe ko Polkalama, Voice of South Pacific, waini huku alu pe wawhanga, ia te koe maupea e ki te taunga, me teu ke whae whatungia, o whalai atu he waini ka tope ko mo mea mai au pe. Talawa nunga mo whalai atu. Maro. Tamasi. Pakilawa te aloa whaitongia. O tau I kuna honi. Na mau I kuna hapa na tari mai. Tata na tafe. O iwe lau mari manon. Ko ia whalai atu he waini ka tope. I au pe. Mo whapa hapa atu. Leva. Kau tak tawat malo silvi dai miaho. Opa layat. Ka malo atu I ka walo ka hawe, pe ko tawa mai ke wha o singa o Polkalama. Ko e osi ni te tātolu e ni pe me he walo. E taimi ko ia a Seattle, Washington, pe ko California I Amerika. Ko e lava ka kato ia Polkalama, ko e wha malo he ni ke whaiwhikau Saninga Wamo, pe whaki a whaiwhikau Santa Colo. Pe atu whoki ki a toko maata, pe a pehe whakai whamalola hieni ki Nosila, ki a Pakila a te aroa, pe pehe whoki whae koni ko Monu, malo a pito mo ka mai, pe malo at whoki a Naomi Yafu waka uta I loa ko Piki Pea Vela, pe a pamore alana ko ngalo hataha, ka ko la whainga pe ke whaere li taha ke whakahoko atu, pe a moe whamalo, maloto honga ia moani, ke tangata eiki oi paenga ka kofi nau ko mai ko waltaha fia ko e lava ka kato e tau Polkalama ia moe ofalahi I e pea o koini ko hake I e whaarope ka ko e tau whawheta I pe tau ilo ko ne whoki ki api o malo loki ai ko lava e ne ngahi ngāwe ia neongo ai mamahi ka tau ilo pe ko e hala o ko toka tā maki whau ia ino alo I mata he ai o whanonga anga ka te nonga pehe e ki e tau kau whatape moia. Pea koia e atu pe ne tau fo hiwa koi ni, ke he pe ke wofi atu pe, ka koe wha o singa e tau Polkalama, malo a pito mo mea mai, whino tau whahawa a, ko au Silvia Fatima taimi aho, ka na ia to whatongia, na I kai ke hoa mo tau koe whai pe ai lele taha, pe foki ke mau ensinia, sela tu po spala te lilo, pea moki mo tau ko tau pe, na tau kau whaitaha mei le kamata o
ko e toi whamanata mai whoki ene ki nau tolu i o mau ofalai atu Sisilia tua tonga na e kaumai whoki i he kāhare ngai manatu me ria whafo ofa ko ia. Whamanata tu e nei whai lotu a manake whahoko i he kere a maka aia ko Salt Lake City ia. E nau toi tuka pe a hono whai keki i he sa pate koe ne urikeni. Pea ko ki motou ko ia kia ha mau mea ofa o pea e whrawhe ni pea me ia Kepuloni Foriaki. O pia i pe a Venmo, pe pe he whoki ki he cash apps, pe koe Zelle. Te mō lawa pe o whetu taki ha ke he kau USA whalu pe i Amerikani. Pe ko ia pe tene toki awe whahanga tono mo hingoa o wha o ki he tamasi i ko te wita onga. Ko ia koe kore mai ia pe mau o whalahi atua ki motoro ko tau pe i he tau ka whatahi e programani, ma ngahi ofa ko tau pe o ku wha o i he ekino pele o ne mama o atu. Malo.